Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi 2022 hk'awꞈ meˍ ha pa 25 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ nyi shawˍ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn lehˬ, Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ nyi shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ nawˬ yawˇ hui htaꞈ teˇ caˉ g'a k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo bon maˍ toˇ ve Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ. Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ BC 623 hk'awꞈ te leh, 56 hk'awꞈ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ taˍ ve, a shaꞈ 52 hk'awꞈ hk'e a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ k'oˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ lehˬ, BC 605 hk'awꞈ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ bawˆ chiˇ leh, chaw shehˆ moˍ pehˬ ve awˬ hk'aw lo Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Awˉ lawˉ po teˇ moˍ lehˬ, 10 hk'awꞈ hpaˇ-ehˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ nehˬ Daˍyeˍlaˆ hui teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, 25 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve paw hkuˇ te chehˇ ve Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ lehˬ, paw hkuˇ te chehˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ te ve kaꞈ 22 hk'awꞈ hk'e yawˇ te taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve. Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ liꞈ ka naˉ ve 1 te leh 33 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ luˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ hto maˍ laˇ ve hk'e le. Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ liꞈ 33 te leh 48 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ gu te tuˬ ve, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ lehˬ, awˬ ha hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, prophet k'oˆ ve tawˇ teˇ hpaˍ, tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ, awˬ heˆ teˇ hpaˍ, awˬ heˆ shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo te toˇ te laˬ te leh k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, yawˇ maˍ taˇ sheˆ taˍ ve tawˇ pa haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, tawˇ pa haˉ te k'o, Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a pehˉ meuˇ te awˬ lawn, aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ ve, a pehˉ meuˇ te k'oˆ k'o la k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ ve k'o, chaw te luˬ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o, yaˇ cuˬ shi hk'a shuˍ-ehˍ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shi hk'a shuˍ hui uiˍ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ tuˬ ve awˬ lawn ka naˉ uiˍ ve 16 hk'aw g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, aˉ ceˬ lonˉ leh a pehˉ meuˇ te awˬ lawn k'o, 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ bvuhˬ hpfuh awˬ lawn k'o, ka naˉ uiˍ ve 22, 17, 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Meh maˍ laˉ awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'o teˇ pawˆ, awˬ viˉ ma k'o awˬ hk'aw leh Aˍhawˉlaˆ meh ve ceˇ, chi awˬ na ve Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Awˬ nyi ma k'o Aˍhawˇliˇbaˆ meh ve k'oˆ ve chi, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'oˆ ve, Saˍmaˍriˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ ve nawˬ hui awˬ meh maˍ laˉ hk'e ve G'uiˬsha k'aˍ baˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha haˉ chaw ca te ve ca oˉ k'oˍ ca peu ve k'oˆ chi hk'e te k'oˆ maˍ ve naˉ. Oˇ k'o, yawˇ taˆ peuˬ ve mvuhꞈ hk'u teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ k'oˆ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ leh, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ leh yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, haiˬ jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ k'oˆ, leuˉ leh Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ, Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ liꞈ 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, goˇ jaˇ ve law hk'oꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'awˇ ku deˇ deˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ mvuhˇ haw meuˇ la awˬ g'awˇ ku teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh awˬ shaˍ nawꞈ la leh chaw hpehꞈ la ve. Oˇ gaˇ ve awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw bawˆ k'ai leh shu ceˬ g'a te leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw leh awˬ g'awˇ ku chi ve htaꞈ chaw k'awꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ te ve hk'e le. G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te piˇ tuˬ sheˍ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ liꞈ awˬ hk'aw hk'a leh k'oˆ maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Baˍbuˍlonˍ awˬ hk'aw lo ceh a shaꞈ leh k'ai taˍ ve G'uiˬsha ve prophet teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ngeh chaweh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ shaw shehˍ hpaˇ te tuˬ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Yeˍsaˍ ceuˬ laˇ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ k'o awˬ hk'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ nyi shehˍ hpaˇ te tcuh chehˇ ve yoˬ k'o, shaw shehˍ hpaˇ nyi shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, a shu teˇ ceuˬ laˇ venˇ te ve hko ku a ve, taˍ meuꞈ hpeꞈ lo, ko caˇ lonˉ chi mvuh te mvuhˇ hpeꞈ lo chehˇ nyi a ve naˉ, g'awˇ chi taˍ g'aˬ shu laˬ laˇ ve aꞈ awˬ hk'oˆ chehˇ leh nyi ve, awˬ baˬ awˬ la ve caˇ paˍ laˬ ve kaꞈ mawˬ ve, venˇ hk'aw te toˇ ve kaꞈ mawˬ ve awˬ lawn k'o, laˇ venˇ ku a ve awˬ paˇ lo mvuh jaˇ ve ko caˇ lonˉ chi mvuh te leh awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh nyi ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ nawˬ aꞈ chi hk'e te nyi shehˍ hpaˇ, shaw shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ nyi taˍ leh maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ, hk'a peu-eˬ yawˇ g'a g'aꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ nyi kuiˬ lo chehˇ nyi leh, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ te ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le k'o, ka naˉ 18 awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ k'oˆ a ve, Haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw oˇ ve lehˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve k'o, yawˇ suh tuˬ yoˬ. Yawˇ suh ve lehˬ, venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ. Shaw shehˍ hpaˇ, nyi shehˍ hpaˇ k'oˆ chi hk'e k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha chaw oˇ chaw oˇ teˇ g'aˇ ciˍ yanˍ tuˬ ve chi pa taw nawˬ haˉ ca k'oˆ piˇ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ k'oˆ ve mehˍ. Nawˬ maˇ ca k'oˆ e leh yawˇ suh k'o, yawˇ suh ve venˇbaˆ awˬ yawˇ maˇ yawˇ pa taw maˇ cawˬ, nawˬ pa taw cawˬ la tuˬ k'oˆ ve. K'o Yeˍsaˍceˍlaˆ chi hk'e te tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ g'a te ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Miˬguiˬ chi awˬ leh hk'a gaˬ k'ai leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te maˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ. Ca te-oˬ, kanˇ paˆ piˇ-a ve. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nu geh hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Tcuh kaꞈ tcuh laˇ ve, kanˇ paˆ kaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ geh kaꞈ chehˇ-a k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve chi ngaˬ hui maˇ te leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'aˇ leh sho k'ai k'o, a shu venˇbaˆ le. Oˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ ve nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ ceh tiˉ venˇbaˆ cawˬ ve, venˇbaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a pfuhˇ tuˬ ve, Yeˍsaˍceˍlaˆ a shawˍ k'o, Yeˍsaˍceˍlaˆ G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve yoˬ law. Ngaˬ k'oˆ tcuh ve nawˬ maˇ ca k'oˆ e leh venˇbaˆ te k'o, suh k'o, nawˬ hk'oˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ca k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ na leh suh k'o teˇ k'o yawˇ venˇbaˆ yawˇ yoˬ k'oˆ ve. Chaw maˍ piˇ-oˆ, nyi ma pa la tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˉ. Maˍ piˇ sheˆ piˇ leh yawˇ hui nyi ma pa leh haꞈ yuˬ la k'o, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ na yuˬ leh suh k'ai k'o, oˇ ve ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ. Chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ k'oˆ ve shu, co ha teˇ maˬ mehˉ k'ai ve co ha teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui te-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˆ maˍ piˇ-oˆ. K'awꞈ pa k'awꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha te tuˬ ve, maˇ pa k'awꞈ la k'o kaꞈ ngaˬ hui hk'oˆ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Chi pa taw ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ yuˬ tawˆ leh, bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Ngaˬ hui maˇ te k'o ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve na yuˬ ve htaꞈ ceh heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve awˬ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ ve a caˉ daꞈ ve le. Nawˬ hk'aˬ hk'e, nawˬ hui awˬ moˍ awˬ cuˇ hk'aˬ hk'e te-a le, G'uiˬsha maˇ na, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ceh na tuˬ ve, ngaˬ hui kanˉ teˇ hpaˍ ca shaˍ maꞈ e ve, kanˉ teˇ hpaˍ ca shaˆ-aw ve, kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo interview ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma guide kaꞈ shu maˇ kuˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa e kaꞈ shu maˇ kuˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh face to face, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh nawˬ ve mehˆ shiˍ aꞈ nyi leh nawˬ aꞈ na laˇ tuˬ ve, yaw laˇ tuˬ ve, nawˬ yawˇ hk'awꞈ ve aꞈ nyi leh nawˬ aꞈ kanˉ tcuh laˇ tuˬ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ nawˬ pa nawˬ e te-a ve kanˉ pa taw nawˬ aꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ bon hk'eunˇ hpehꞈ pa taw nawˬ hui aꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kanˉ te jaˇ pa taw nawˬ aꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ aꞈ maˇ k'oˆ laˇ. Nawˬ aꞈ to ma te-a le. Nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ aꞈ na yuˬ-a laˇ. Nawˬ aꞈ pa taw mehˉ k'ai ve co ha hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a taˇ-oˬ le. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve htaꞈ ceh G'uiˬsha na tuˬ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e le chi beuꞈ lehˬ maˇ kehˬ ve mehˆ g'uˇ awˬ hk'aw nyi chehˇ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ gaˬ k'o mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh mawˬ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e geh maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ shaˍ shaˍ ma geh maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ moˍ awˬ cuˇ geh maˇ heˆ. Nawˬ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ mehˍ le. Chi pa taw leh, Roˉmaꞈ liꞈ 12:1 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law taˍ leh, nawˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, naˆ hoꞈ jaˇ leh teꞈ chiˉ kaꞈ, ha pa kaꞈ, meuꞈ keu kaꞈ, awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ mawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ law kuiˬ cawˬ sheˍ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'a suh keu a tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ kaꞈ te luˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ lo shu ceˬ te ve htaꞈ kaꞈ hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, shu mvuhˇ shu miˬ lo hk'a gaˬ kaꞈ awˬ ceˬ te chehˇ-oˬ. Ga laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, e kuiˬ maˇ cawˬ-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ k'ai-o le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ dawˇ nawˇ la ve, Baˍbuˍlonˍ g'uiˬ po awˬ pa lo ngaˬ hui mui chehˇ htaˇ, Ziˉonˍ venˇ htaˇ dawˇ nawˇ leh nyi ma haꞈ jaˇ. Nyi ma haꞈ ve ceh tiˉ te g'a ve, te maˇ g'a ve, yawˇ ve tiꞈ shiˉ k'oˍ kaꞈ hteˆ maˇ g'a-o, ceˇ cuˇ awˬ suhˉ cehˬ k'oˆ a ve, shu ceˬ te kuiˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsaˍceˍlaˆ aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ piˇ le. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 37 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, lawˬ hk'awꞈ lonˉ teˇ maˬ hawˬ g'awˇ ku teˇ hpaˍ, chaw yaˇ-oˬ, tawˇ piˇ-oˆ, yawˇ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la piˇ k'oˆ ve, mvuhˇ haw meuˆ laˬ laˇ ve awˬ g'awˇ ku teˇ hpaˍ caˉ daꞈ-e ve, tawˇ k'awꞈ piˇ-a htaˇ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nawꞈ la ve, tawˇ k'awꞈ piˇ-a htaˇ awˬ teꞈ teꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve, a shu te g'a le. Hk'aˬ hk'e dawˇ law kuiˬ cawˬ le. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha cawˬ sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te chehˇ ve, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ maˇ hpehˇ hk'awꞈ peu kaꞈ, Meˍdiˆ Paˇshaˇ chaw k'awꞈ uˉ peunˍ a laˇ htaˇ, jawˇmawˇ Kuˇruˆ awˬ co-e taˍ leh Aˍtaˍzeˍziˆ awˬ co-e leh teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ G'uiˬsha Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ peu k'oꞈ-e leh mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ tcuh ve awˬ lawn ngaˬ hui ponˬ laˬ taˍ ve, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve awˬ hpehꞈ taˍ peuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ naꞈ g'a kaˇ-oˬ ve naˉ. Oˇ hk'e le ve dawˇ law kuiˬ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi Yeˍsaˍceˍlaˆ chi hto maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve k'oˆ ve lehˬ, dawˇ law kuiˬ lonˉ chi htaꞈ g'a taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ jaˇ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a biˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve, maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law ve teˇ ceuˬ taˇ mehˉ k'ai piˇ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ lo yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui taˍ uiˍ jaˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ kaꞈ bon yehˬ lonˉ kaꞈ te luˬ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu kawˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve bon yehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve, miˬguiˬ awˬ hk'aw ji lo cawˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a chehˇ tuˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ gu taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e le. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yeˍsaˍceˍlaˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aw jaw hk'oˆ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, kanˉ te kuiˬ hk'aw k'ai leh hto maˍ piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ kaˇ piˇ, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ kaˇ piˇ, heˆ ve te chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ kaˇ piˇ, maˇ heˆ heˆ te chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ kaˇ piˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ teˇ kaˬ le le g'a maˍ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve meh tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yaw tuˬ maˍ tuˬ sheˆ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve hk'e le, Yeˍsaˍceˍlaˆ hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo kaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mehˉ k'ai ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ g'a kaˇ ve chaw awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ maˍ k'o, venˇbaˆ ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ ve, maˇ haꞈ yuˬ k'o, haꞈ yuˬ paˍ hk'oˆ ceh venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, maˇ maˍ ve pa taw, venˇbaˆ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ G'uiˬsha-oˬ, cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ caˇ ve cawˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yehˇ caˇ ve cawˬ ve, caˬ hk'eu caˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ caˇ ve cawˬ ve, hpu shi htaꞈ awˬ puiˉ teh leh yehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo ceh, teˇ nyi pon teˇ nyi ca caˇ ve kaꞈ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ lehˬ nawˬ geh cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Nyi ma hk'aw ce keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ piˇ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ la tuˬ leh, haiˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma k'awꞈ pa la tuˬ, bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ leh caˇ tuˬ caˇ leh luˬ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a k'ai, g'a mvuhˇ huˉ g'a mawˬ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ laˇ htaˇ ngaˬ teˇ hpaˍ ngaˬ jehˬ kuiˬ awˬ peuˬ hk'aw yawˇ hui hk'a peu-eˬ po k'awꞈ la ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ g'a po k'ai teˇ yanˇ, ngaˬ jehˬ kuiˬ mvuhˇ naw hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh, mvuhˇ naw hk'oˆ awˬ ve hpu ve yehˬ hk'aw chehˇ tcuh laˇ yoˬ. Dawˇ haˍ ve mehˆ g'uˇ maˇ cawˬ, ha lehˬ ve awˬ hk'aw co co a shaꞈ g'a te chehˇ yoˬ. Awˬ viˉ nyi-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le co caˇ leh mvuhˇ naw hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo teˇ geh k'ai veuˬ. Mvuhˇ shawˉ naˆ htaˇ awˬ peꞈ hawˉ leh daꞈ jaˇ ve suhˍ ve teˇ kaˬ le le lo ve laˇ ve hk'e, miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ biˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh, mvuhˇ naw hk'oˆ awˬ ve hpu ve yehˬ hk'aw chehˇ tcuh laˇ yoˬ. Dawˇ haˍ ve mehˆ g'uˇ maˇ cawˬ, ha lehˬ ve awˬ hk'aw co co a shaꞈ g'a te chehˇ yoˬ. Awˬ viˉ nyi-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le co caˇ leh mvuhˇ naw hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo teˇ geh k'ai veuˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ naˆ jaˇ leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaꞈ kaꞈ meuˇ laˇ chehˇ ve hk'e, co ha ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ peˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ beˇ laˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh, mvuhˇ naw hk'oˆ awˬ ve hpu ve yehˬ hk'aw chehˇ tcuh laˇ yoˬ. Dawˇ haˍ ve mehˆ g'uˇ maˇ cawˬ, ha lehˬ ve awˬ hk'aw co co a shaꞈ g'a te chehˇ yoˬ. Awˬ viˉ nyi-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le co caˇ leh mvuhˇ naw hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo